Di sini Allah Subhanahu wa taala membuka atau menampakkan rahmatnya kepada orang-orang yang mengabaikan salat tadi, kepada orang-orang yang mengikut syahwat tadi. Walaupun mengikut syahwat, walaupun meninggalkan salat, mengabaikan salat, namun pada masa yang sama masih dibuka pintu rahmat oleh Allah untuk mereka, yaitu agar supaya mereka bertaubat. Nama Allah Subhanahu wa taala At-Tawwab, yang Maha menerima taubat. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah membuka pintunya di waktu pagi agar supaya memberi ruang kepada orang bertaubat, kepada orang bermaksiat di waktu malam bertaubat. Dan Allah membuka pintu taubatnya di waktu malam agar supaya orang yang bermaksiat di waktu siang bertaubat. 24 jam pintu taubat dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang ingin insaf, yang ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, tak ada sebab bagi seseorang untuk mengatakan dirinya adalah binasa atau celaka sementara pintu taubat dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala untuknya. Hanya diperlukan ketuk pintu dan insaf bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan syarat-syarat taubat yang ditentukan. Apa syarat taubat? Yang pertama, an-nadam, menyesal. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, an-nadamu taubatun, menyesal itu taubat. Karena dengan penyesalan seseorang itu akan termotivasi untuk tidak mengulang perbuatannya karena sudah menyesal. Yang kedua, al-igla'u 'anil ma'siyah. Al-igla' 'anil ma'siyah, berhenti daripada perbuatan maksiat. Ya, saat itu juga, saat dia ingin bertobat, saat itu juga dia mesti meninggalkan maksiat. Jangan dia ingin bertobat daripada maksiat, daripada maksiat judi, beli nombor ekor contohnya. Kali ini aku beli, lepas itu aku nak tobat. Masih tak boleh. Masa itu juga kena bertobat. Atau nak minum arak, tinggal sikit saja, aku nak habiskan, lepas itu nak bertobat. Masih, masa itu juga kena ketinggalkan. Yang ketiga, al-azmu an la ya'uda ilal ma'asiyah, berazam untuk tidak kembali melakukan maksiat yang dia bertobat kepada Allah daripada maksiat itu. Jadi ada tiga: menyesal, meninggalkan maksiat, dan berazam untuk tidak melakukan maksiat yang sama. Dan tambahan syarat taubat yang keempat, kalau perbuatan maksiatnya itu ada hubung kait dengan orang lain, maka hendaklah dia meminta ridha orang yang dia telah berdosa kepadanya atau mengembalikan haknya. Imma memaafkan atau kita kembalikan hak orang tersebut. Kalau orang bertaubat karena mengambil harta orang, pulangkan hartanya sebagai syarat sahnya taubat, atau meminta dihalalkan untuk dia terlepas daripada tanggungan kesalahan kepada orang lain. Lallahu afrahu bi taubatil abdi, Allah lebih gembira dengan taubatnya seorang hamba melebihi daripada gembiranya orang ketika bermusafir lalu kehilangan barang makanannya dengan ontanya, dan dia merasa putus asa dan dalam keadaan sedih, lalu ontanya dijumpai di hadapannya, maka dia pun gembira ketika melihat ontanya kembali, dan dia mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, segala puji bagi Engkau ya Allah, Engkau adalah hamba aku adalah Tuhan Engkau. Tersilap nak mengatakan Engkau adalah Tuhan aku adalah hamba Engkau. Terlalu gembira. Kata Nabi, Allah lebih gembira daripada hamba tadi bila mana seorang hamba bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, dalam hadis dinyatakan banyak kemuliaan, keutamaan bagi orang-orang yang bertaubat. Dalam hadis Nabi Muhammad, hadis qudsi, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli, aku akan berada pada orang yang sedang menyesal akan perbuatannya, perbuatan maksiatnya, dan dia dalam keadaan menyesal dan sedang kembali kepada Allah. Pada saat dia menyesal tu, pada saat dia ingin kembali kepada Allah tu, Allah bersama dengan dia.
Fahimtum? Walihada tak ada sebab untuk orang tidak bertaubat sebesar apapun dosa yang dilakukan. Pintu taubat Allah Subhanahu wa taala sentiasa terbuka. Illa man taba wa amana, yakni kecuali orang-orang bertaubat dan beriman. Maksudnya bertaubat dan beriman di sini tentulah orang bertaubat dalam keadaan iman. Yang maksudkan di sini adalah menjaga hak taubat itu untuk dia tidak untuk dia jujur dalam bertaubatnya. Wa amila salihan, dan dia beramal saleh. yakni orang yang bertaubat ini dosanya dia hapuskan oleh Allah. Kalau dosa sudah dihapus, maka kena diisi dengan apa? Ya dengan amal saleh. Bukan hanya taubat saja tak beramal. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudhlamuna syai'a. Maka mereka akan masuk syurga dan tidak akan dizalimi sedikit pun oleh Allah Subhanahu wa taala. Syurga itu jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, yaitu syurga Adan yang sudah dijanjikan oleh yang Maha Pengasih kepada hamba-hambanya dengan ghaib. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, apa yang dijanjikan oleh Allah adalah